Үтүөкээнин эфиргэ Саха сирин информационнай биэри күнү түмүктүүр таһаартын көрөҕүт. Студия Александра Черноградская үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэригэ. Бүгүн балаҕан ыйын 19 күнүгэр Саха Республикатын Ил Дархан Айсен Николаев Ньурбаҕа үлэлээтэ. Республикаҕа сүөһү аһылыгын бэлэмниир компаниялар үлэлэрэ мүрүйэн эрэр, ол эрэн сорох оройуоннарга отохсуу салҕанар. Киин куоракка төрдүс норуоттар икки ардыларынааҕы библиографическай конгресс түмүгүн таһаардылар. Путь воина бастакы Бүтүн Россиятааҕы байыаннай тактическай күрэххэ Саха сирин хамаандата бастакы миэстэни ылла. Аммаҕа Арассыыйа ийэлэрэ общественнай түмсүү Амматааҕы салаата уон сыллааҕы үлэтин бэлиэтээтэ. Бүгүн балаҕан ыйын 19 күнүгэр Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев Ньурбаҕа үлэлээтэ. Доруобуйа харыстабыла национальнай бырайыак доруобуйа харыстабылын саҥардан оҥоруу программатынан Ньурбаҕа тутулла турар үс этээстээх саҥа эмтиир корпус тутуутун хаамыытын билистэ уонна 2027 сыллаахха ыытыллыахтаах спортивнай оонньууларын көрсө тэрийэр хамыыһыйа көһө сылдьар сүбэ мунньаҕын тэрийэн ыытта. Ил Дархан Айсен Николаев үлэлиир сырыытынан Ньурба куоракка тутулла турар саҥа эмтиир корпус эбийиэгэр сырытта. Бүгүҥҥү күҥҥэ тутуу хаамыыта 36 бырыһыана сиппит. Эбийиэккэ уон монолитчик үлэлии сылдьар уонна кладчик кэлэрэ күүтүллэр. Контурбутун бүтэрэбит полностью, түннүктэрбитин туруоруохтаахпыт. Хэп уонна буоллаҕына фасадпытын бүтэрэбит. Хэп кровлябытын уонна уонна благоустройствотын бу саҕалаан эрэбит. Эп уонна детскабыт основаниятын оҥордубут уонна икки пожарный резервуар кэлиэхтээх 105 куттаах икки штука. Эбийиэк тутуута бу сыл бүтэһигэр түмүктэнэн үлэҕэ киириэхтээҕэ эрээри, үлэ графиктан быдан хаалан иһэр. Маны Ил Дархан Айсен Николаев республика бырабыыталыстыбатыгар уонна Ньурба оройуонун салалтатыгар күүстээх хонтуруолга туталларыгар сорудахтаата. Ити объект былаан быһыытынан быйыл бүтүөхтээх этэ. Ону мин бурдук үлэлээтэхтэринэ эһиил да бүтэр кыахтара суох. Ол иһин ити тутуу министерствота государственный заказчик улууспата эмиэ хайдах бу хаалааһыны хуох гыналларын туһунан былаан оҥорбуттарын бүгүн көрдүм, бигэргэттим. Ол гынан баран ол былаан диэн былаан, билигин хайаан даҕаны бу бэдэрээтчиктэри кытта күүскэ үлэлээннэр, олох модьуйаннар бу улууска, дьоҥҥо-сэргэҕэ сүрдээх наадалаах объект үлэҕэ киирэр иһитиэхпитинэн. Маны сэргэ 2027 сылга Ньурбаҕа Саха Республикатын норуоттарын тохсус спортивнай оонньууларын көрсө, бэлэмнэнии үлэтин сүрүннүүр сыаллаах тэрийэр хамыыһыйа көһө сылдьар сүбэ мунньаҕын Ил Дархан салайан ыытта. Манна спорт уонна да бары салаа хайысхаларынан үлэ хаамыытын торумнастылар, тутулла турар эбийиэктэргэ уонна да атын үгүс боппуруостарга тохтоон аастылар. Сүрүннээн спорт объектынан этэр буоллахха, хаама улахан объектарбыт стадион уонна физкультурно-оздоровительный комплекс. Итиккэ объекка подрядчикпыт үлэтин хаалаан билигин бэрт үчүгэйдик үлэлии сылдьар. Уонна да ол таһынан элбэх объектарга, уулуссаларга, холларга, муосталарга тохтоотубут. Барыларыгар эмтэ сөптөөх эмиэ быһаарылыннылар. Ол иһин мин бу тохсус спортивнай оонньуулар бу спорт эрэ өттүтэн буолбакка, уопсайынан бу Ньурба улууһугар, Ньурба куоратыгар хайдыытыгар улахан төһүү күүс буолуохтара диэн эрэнэбин. Бу курдук республикабыт Ил Дархана Айсен Николаев Ньурба улууһугар күн бүгүн ыытылла турар үгүс хайысхаҕа үлэ хаамыытын миэстэтигэр тиийэн быһаарыста, саҥа соруктары туруорда. Күннэй Антонова, Геннадий Матвеев, Ньурба. Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын председателин бастакы солбуйааччы Дмитрий Садовников салалталаах рабочай бөлөх Жатай бөһүөлэк сүрүн тутуу объектэригэр сырыттылар. Ол курдук «Точка будущего» үөрэх комплексын көрдүлэр, манна билигин коммуникацияны тарда сылдьаллар. Сүрүн болҕомтону суутунан тутар собуот үлэһиттэр олоруохтаах 200 миэстэлээх уопсай дьиэ үлэтин хаамыытыгар уурдулар. Маҥнайгы сыах саҥа Арассыыйа Кытай оборудованиетынан толору хааччыллыылаах билигин үлэлии турар. Маны тэҥэ бу Жатайский судоверфь объектарын көрдөөт ол курдук общежитие уонна бу Жатайский судоверфь бэйэтин объегын маннаттан эмиэ үлэ бара турар. Үлэ бара турар мантан бу Жатайский судоверфь бастакы этаба ааспыт сылга туттарыллыбыт буоллаҕына билигин уже бастакы продукцията оҥоһуллан заказчикка бэриллээр сылдьар. Онтон билигин биһиги эрэнэбит бу завод өссө түргэнник иккис этабын туттаран кэлэр сылтан улахан заказтар ылан улахан өҥө буолуо диэн. Онус Москубатааҕы үп форумун иитинэн пленарнай сессия ыытылынна. Форум кыттыылаахтара үс сыл иһинээҕи федеральнай бюджет бырайыагын оҥорууга сүрүн сыһыан турумнаатылар. Маны тэҥэ 17 дьылабыай былаһааккаҕа экономика, үп хайысхатыгар сыһыаннаах сүрүн боппуруостары ырыттылар. Арассыыйа үбүн миниистирэ Антон Силуанов тас хааччахтааһынтан тутулуга суох федеральнай бюджет бары эбээһинэстэрин толоруугун, бюджет тутулун оҥорууга судаарыстыба өттүттэн социальнай, урбаан мэктиэлэрэ толоруллуохтаахтарын туһунан иһитиннэрдэ. Бу хүрбэ алта сыллаах бюджет обязательно социально ориентированный буолуохтаах. Ол аата государство бээтиэр ылбыт обязательстволарын, ол курдук бюджет үлэһиттэрин хамнастарын, социальнай выплаталары, пособиялары бартын 100% толоруохтаахпыт. Биһи республикабыт эмиэ бюджета билигин хүрбэ алта Хаҥалас улууһугар күһүҥҥү хомуур үгэнэ бүгүн күн 393 гектартан 5105 тонна хортуоппуйу хомуйдулар. Сиһили Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Икки дьэпэҥэ олоҕу кытта тэҥҥэ хардыылыр фермер Латыша бааһынай хаһаайыстыбатыгар таарыйдыбыт. Быйыл сайын төһө да сөбүгэр ардаабытын иһин хаппыыстатын үүнүүтэ араастаах. Ол да буоллар салайааччы Сергей Латышев быйылгы хомууругар хоп курдук оҥостон үлэлии сылдьар. Быйылгы дьылга 105 гектар хортуосканы сыппыт, онно таһынан 7 гектар хаппыыстаны сыппыт. Оттон күн бүгүн дьыл тымныы буолан биэрдэ быһыылаах. Хаппыыстаҕа быйыл саҥа суорда инники да мегатон олордор этим, быйылгы дьылга Марло диэн суорда аҕалбыппыт бу вкусовой качествотын бу олордор били нэһилиэкпит дьоно адьака билээтилэр, онон эһиилги дьылга суорда сүкүүскэ үүрдэрбит буолуо. Бастакы дьөппөҥҥө Николай Егоров бааһынай хаһаайыстыбата 15 гектарга Розара сорт хортуоппуйу олордубутун хостуу сылдьар. Сотору кэминэн 5 га бааһына туттан сүбүөкүлэтин хомуйуо. Салгыы Хоточчуга Владимир Ендереевка сырыттыбыт, хортуоппуйун хостоон бүтэрбит, бу күн сүбүөкүлэтин хомуйан саҕалаата. Тиэргэнигэр аҕуон тонна оҕуруот аһа батар, маҥхааһайын тута сылдьар. Үүнүү үчүгэй. Антахтаах хайын буолла. Оппут үүммэтэ. А так оҕуруот аһа үчүгэй, барыта баар. Хортуоппуй эмиэ үчүгэй. Түс сүүсүн да хотонно ыллыбыт. Хортуоппуйу. Бүгүн моркуопка дьэ киирээри бэлэмнээн дьыбыт. Самыртай сыһыатын үлэһит дьоно быйылгы сайыҥҥы күргүөмнээхтик үлэлээн, оҕуруот аһын өлгөмнүк үүннэрэн, күһүҥҥү киһи күлбүтүнэн диэн мэргэн этиигэ сөп түбэһэрдии дьаһанан үлэлииллэр. Барыыстаахтык батаран, атыылаан, эһиилги ыһыыга хаһаанан, уурар, харайар боппуруостарын барытын тобулан сылдьаллар. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениета, Хаҥалас улууһа. Республикаҕа сүөһү аһылыгын бэлэмниир компаниялар үлэлэрэ мүрүйэн эрэр. Ол курдук, эргиэн хаһаайыстыбалара 401 тыһыынча тонна оту оҕустулар, онтон сиилэһэ бэлэмнээһиҥҥэ былааннаммыт нуорманы 9 бырыһыанынан куоһардылар. Билигин Арктика оройуоннарыгар Эбээн Бытантайга, Дьааҥы, Өймөкөөҥҥө уонна Муомаҕа оту охсо сылдьаллар. Библиотека эйгэтигэр оҥоһуу өйү киэҥник туһаныы туһунан библиографическай конгресска ырыттылар. Тэрээһиҥҥэ саҥа сүүрээни Национальнай библиотека үлэһиттэрэ билиһиннэрдилэр. Хамсаабат, тыыммат эрээри өйө, мэйэ сөҕүмэр, сылайбат, илистибэт. Ыйыттын да лоп-бааччы хардарыаҕа. Көрдөөбүккүн тута булан таһаарыаҕа, сыыһа суруйбуккун көннөрүөҕэ. Оннооҕор киһилии кэпсэтиэҕэ, сахалыы саҥарыаҕа. Өр соҕус хамсаабакка турда. Техническэй аргыһы национальнай библиотекаҕа тобулан олоххо киллэрэллэр. Оҥоһуу өй үс бөлөхтөн туран хайа баҕарар ааҕааччыга көдьүүстээх, төрөөбүт тыл сүппэтигэр үтүө дьайыылаах. Били холобур маннык электронный библиотека уонна электронный каталог диэн баар. Онно холобур эн кинигэ көрдүүр буоллаххына били бу авторы манна хоруйаҕын, ол кинигэбит аатын манна хоруйаҕын, солу манна хоруйаҕын диэн бэйэтин быраабылалаах. Оттон холобур оҥоһуу өй көмөтүнэн туһанар буоллахпытына, аны киһини кытта кэпсэтэр курдук киниэхэ хоруйаҕын, кини ону өйдүүр, онно эппиттиир, онно ол көдьүүр киниэҕин, видеоматериалгын, 3D объеккын барытын булан биэрэр. Ону таһааран оҥоһуу бу биһи библиотекабытыгар ааҕааччыларбытыгар конспект оҥорорго көмөлөһөр, бу холобура уустук соҕус терминнары, этиилэри, холобура научнай үлэлэргэ баар буолтарын барытын быһааран биэрэр. Робот көмөлөһөөччү өссө суруйааччы аатын, кинигэ хаһан, ханна бэчээттэммитин, онтон да суолталаах чахчылары кылгас кэмҥэ чопчулуур. Библиотекарь илиитинэн 30 мүнүүтэ иһэр кинигэни электроннай каталогка киллэрэр буоллаҕына, искусственнай интеллеги туһунан кинигэни биир мүнүүтэ иһэр электроннай каталогка киллэриэххэ сөп буолла. Искусственнай интеллект кинигэ аатын, ааптарын, тахсыбыт сирин, сылын уонна УДК, ББК индекстарын туруоран биэрэр. Бу кинигэлэри каталогка киллэрии. Онсу робот интернет ситимиттэн уһулуччу суолталаах краеведческай статьялары булан наардаан каталогка уонна электроннай библиотекаҕа киллэрэр. Бу үлэни библиоконгресс кыттыылаахтара ойуччу бэлиэтээн, холобур тутуннулар. Искусственный интеллект нам только предстоит осваивать, но мы здесь с коллегами общаемся, смотрим наработки. Национальная библиотека Якутии уже давно ушла вперед. Вот. Нам это очень приятно. Для использования искусственного интеллекта, машинного, машинной обработки, которые помогают облегчить нашу работу, сделать ее быстрее. Биһиги специалистарбыт бу бэйэлэрин идэлэринэн холор библиография өттүнэн хайдах курдук шаблоннары оҥорооһуҥҥа да буоллун, маны таһынан бу билиҥҥилии үйэ билиҥҥилии үйэҕэ эппиэттиир условия тэрийии да буоллун, ол үлэлэри хайдах оҥоруохха эбит, атын улуустарбыт, биһиги ыалдьыттарбыт туох практическай үлэлээхтэрин иһиттибит. Онуттан бу манна ылыллыбыт, значит, билиибитин хайатар даҕаны туһаныахтаахпыт диэммит бутун биһи сыаллаахпыт. Библиотека үлэһиттэрин бөдөҥ тэрээһинэ төрдүс төгүлүн ыытылынна. Уонна аныгы ааҕааччы билиитин-көрүүтүн хаҥатарга соҥо өрүттэри түстээтэ. Варвара Яковлева, Екатерина Мосова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киин куоракка төрдүс норуоттар иккиалларынааҕы библиографическай конгресс түмүгүн таһаардылар. Быйылгы форум 15 дойдуттан Арассыыйа 15 эргиэнтэн 900 кыттааччыны түмтэ. Сахарыгар конгресс өрөспүүбүлүкэтээҕи национальнай библиотека 100 сыллаах үбүлүөйүгэр ананна. Форум иитинэн тылы харыстааһын, өйөөһүн, бу хайысха туох үлэ ыытыллыахтааҕын торумнаатылар. Сүрүн болҕомтону национальнай тыллар уонна култуура харамтатыгар библиотека туох оруолу оонньуурун ырытыыга уурулунна. Маннык хабааннаах конгресс 2010 сылтан 5 сылга биирдэ ыытыллар. Бу экспертная сессия наһаа элбэх интэриэһи көтөхтө дии саныыбыт. Тоҕо диэтэххэ, кыттааччы олус элбэх, 170 киһи бу заалы толору кэлбиттэрэ уонна 160 киһи өссө дистанционно бу ВКС холбоммуттара. Онон көрүллэр боппуруостар сүрдээх элбэхтэр. Кыттааччыларбыт эмиэ араас сиртэн кэлбиттэрэ, араас араас куораттартан, Россия араас куораттарыттан. Саха эригэр тыл уонна култуура института тэриллэригэр учуонай таһымнаах салайааччы баар буолар ирдэнэрэ. Онон Былатыан Ойуунскай 1925 сылтан туруорсубут үлэтин олоххо киллэрээри Москубаҕа аспирантураҕа үөрэнэн лингвистическай наука учуонайа буолар. Быйыл институт тэриллибитэ номнуо тоҕуһуон сыла. Үбүлүөйү көрсө Тааттаҕа бэлиэ тэрээһин буолла. Гуманитарнай чинчийии уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу омуктар кыһалҕаларын институтун үлэһиттэрэ уонна кинилэри кытта бииргэ үлэлэһэр улуустар бэрэстэбиитэллэрэ институту тэрийбит уонна салайбыт Улуу Былатыан Ойуунускай төрөөбүт ытык сиригэр ыалдьыттаатылар. Чинчийээччибитигэр даҕаны уонна тирийээччибитигэр уонна бастакы директорбытыгар хайаан даҕаны үгүрүйэн кини хайдары ханаабытыгар кини хайдары биһигини арыаллыыр хайыыр курдук күммүт төшө турда онон мантан күүс ылан уонна оттон хайдарга кэнниттэн итэргэ үлэбитин чинчийбитин оттон күүс ылан бөҕүрөтүөхпүт баҕарабыт. Институт элбэх улууһу кытта сөбүлэҥ түһэрсэн таһаарыылаахтык үлэлиир. Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр Чөркөөх оскуолатыгар төгүрүк остуолга үгүс үлэ оҥоһуллубутун билиһиннэрдилэр. Наммыт улууһун олоҥхоһуттарын үөрэтэн түөрт томнаах кинигэ тахсыбыта буолар биир улахан үлэннэн. Онон күн бүгүн Үрбэ түөрт сылтан саҕаламмыт үлэ пока эмиэ тохтообокко турар. Илья Дорофеевич Винокуров Чаҕылҕан айымньыларын, кини үлэлэрин үөрэтэн икки том таҕыста. Бу күн бүгүн үһүс тома тахсарын кэтэһэ сылдьабыт. Онно буллаҕына манна бэлиэтиэххэ наада күн сирин көрбөтөх дьон киэҥ араҥаҕа тахсыбатах материаллара ити үһүс томугар киирдилэр. Бу именно институт үлэһиттэрэ булан үөрэтэн таһааран, чинчийэн таһаарар материалларыгар итиннэ киирдэ барыта диэн бэлиэтиэхпин баҕарабын. 14 улуус кэлбитин көрдөхпүнэ уонна хас биирдии улууска бу институт сүрдээх элбэх үлэни ыыппыт эбит, кинигэ бөҕөтө таһаарбыттар наһаа сөхтүбүт, үөрдүбүт уонна ити тэрээһиннэргэ биһи кыттыахпытын наада эбит диэн бэйэбитигэр түмүк оҥоһуннубут дии. Онтон наһаа үөрдүбүт. Аны туран буоллар туох диэн бу Таатта улууһуттан бэйэтин историятын хайдах курдук үөрэтэрэ, хайдах курдук убаастыыра уонна бу ыччаттарын илдьэ сылдьан онно көрдөрөрө, бу маннык тэрээһиннэргэ кытыннарара сүрдээҕин сөхтөрдө. Историяны хасыһан үөрэтэр уонна ону киэҥ эйгэҕэ билиһиннэрэр соруктаах улуустар уонна институт икки ардыларыгар инникитин да өссө элбэх үлэ күүтэр. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саха телевидениетэ, Таатта. Республиката клиническай балыыһаҕа саҥа специалистери идэҕэ сүрэхтээтилэр. Быйыл үөрэхтэрин саҥа бүтэрбит Jordan специалист үлэтин саҕалаата. Уопуттаах медиктэр эдэр кэллиэгэлэрин эҕэрдэлээтилэр. Маныаха эдэр специалистэр доруобуйа харыстабылын эйгэтигэр бэриниилээхтик үлэлиэхтэрин туһунан андаҕар тылларын биэрдилэр. Главный быраас эппитин курдук биһиэхэ быйыл 38 средний медперсонал кэллэ, ол иһигэр акушеркалар, лабораторнай техниктар уонна үксүлэрэ медсестралар уонна медбраттар. Тоҕо диэтэххинэ, оттон былырыын 28 эдэр специалист кэлбитэ, сыл аайы оннук биһиэхэ кэлэллэр. Тоҕо диэтэххинэ, биһи балыыһабыт саамай бу республикаҕа, даже Дальний Востокка саамай кырдьаҕас. Нижний Новгородка аан дойдутааҕы ыччат слета бара турар слет 2 тыһыынчаттан тахса ыччаты түмтэ. Манна 120 тас дойдуттан тыһыынча, Россияттан тыһыынча киһи уһунна. Кыттааччылар Россия премьер-министрэ Дмитрий Чернышенко эҕэрдэлээтэ. Нэдиэлэ бүтүөр диэри маастар-класстар, лекциялар, оннооҕор диэтэр нейросырсыы буолуо. Саха сириттэн слетка биэс лидер ыччат кытта сылдьар слет балаҕан ыйын 21 күнүгэр диэри ыытыллыа. Мин бэйэм үлэбэр электроника схемотехника үөрэтэбин, онно өссө биир интеллектуальная система диэн предметтаахпын. Ол иһигэр нейросеть үөрэтэбин. Бу тэрээһин миэхэ саҥа билиини биэрэр уонна атын дьоннор тугу сатыылларын көрдөрөр. Ону мин санаабар бэйэм эмиэ билиибин көрдөрүөхпүн сөп, онно бииргэ олороммут, бииргэ кэпсэтэммит саҥа өйдөһүүгэ тиийиэхпит уонна оннук бэйэбит дойдубутугар баран сырдатыахпыт. Путь воина бастакы бүтүн Арассыыйатааҕы байыаннай тактическай күрэххэ Саха сирин хамаандата бастакы миэстэни ылла. Тыҥааһыннаах күрэххэ республика Боотур хамаандата Тюмень облаһын хамаандатын кыайда. Боотурдар оонньуу кэмигэр икки кыттааччыларын атастаһыыга ыыттылар уонна өстөөх хамаандата ханна баарын билэн, быһаарыылаах охсууну оҥордо. Тюмень хамаандатыгар биир да киһи хаалбата, онтон Саха сирин хамаандатыгар икки киһи тыыннаах орунна. Уже финалга тахсыбыт уже билэр буолла. Кимни тахсарбыт, Тюменер уже финалга тахсыбыттар, биһиги оҕолорбутун кытта. Бу Тюменер хүдээх улахан күстээх команда. Уже аһыллыбыттара киһи ылан ырааттыыр. Биһиэнэр уже былырын аһылыннахтара дии. Ол диэн манна конкретно серьезно готовились и анализировали и тактику, тактикабытын оҥорбуппут. Бэһэ потом основной тактика уонна ожидание булбакка именно нападение булуктаата, көрдөһөн булуктаата, движение булуктаата. Ону оҕолор бу полностью толордулар. Инне гынан мана кыайыны аҕаллылар. Уус Алдан улууһун Бэйдиҥэтигэр бастакытын лохтоох тимири тааһыттан болгуону уһаарын таһаардылар. Онтон тааһа ааспыт сайын экспедиция кыттыылаахтара Түүлээх нэһилиэгин Тимир Үрүйэлээх диэн сириттэн булбуттара. Тимир хаачыстыбата хайдаҕый, бэлиэтирээһиҥҥэ хас улуус кытынна? Бу туһунан биирдэлээҕим Айаал Малакотин сырдатар. Биһиги биһиги Бэйдиҥэ сиригэр-уотугар кэлэн турабыт. Бүгүн улууска дьоро күн. Ол курдук Түүлээх нэһилиэгиттэн булуллубут тимири бастаан уматан түбүтэн баран бу бытарытаҕа. Ол бытарытан баран кэтигэ турар оһоххо кутаннар тимир уһааран таһаараллар. Биир болгону уһааран таһаарарга ортотунан 25 киилэ бытарытыллыбыт тимир тааһын чохтуун булаан куталлар. Олохтоох тимир уустара тэрээһин иннинэ тимир тааһы боруобаҕа уһаара сылдьыбыттар эбит. Тааска боруобалаабыппыт. Онно 5 киилэттэн таххан ылбыппыт 24 киилэттэн. Уонна бу билигин официально хайааммыт тэрээһин оҥороммут дьон ыалдьыттарын ыҥыраммыт атын улуустартан ыҥыртааммыт бу түөрт оһоҕунан уһаара сылдьыбыт. Түөрт оһоҕунан Уус Алдан, Нам, Хаҥалас, Дьокуускай, Мэҥэ Хаҥалас уустара тимир уһаарар уопуттарын үллэһиннилэр. Оттон Мэҥэ Хаҥаласка Чуумпу байҕал болуотун хараабыллара оҥоһуллуутугар үтүөлээх Тамба собуота тэриллибитэ 290 сылынан эмиэ суолталаах тэрээһин ыытыллыахтаах. Ол иһин онно бары кэлин уһаарыы уһаарыыга кыттыһын диэн республика тимир уустарыгар барыларыгар ыҥырыы ыытабыт. Уолаттар солбуйса сылдьан балачча уһуннук уһаардылар ини уһаарбатылар ини улууспут уустара бастакыларын улахан болгуо таһаарар үөрүүлээх түгэнин бары даҕаны саҥа аллайа көрүстүбүт. Бастакыбытыгар 5 киилэттэн тахха этэ. Иккиспит былаана 4 киилэ 600 этэ. Билиҥҥи бу таҥар киилэ буолла. Онон үөрүүбүт муҥура суох диэххэ үчүгэй. Уолаттарын настроение бөҕө үллэспит уолаттар. Бэлиэ күҥҥэ ыраахтан-чугастан үүнэр көлүөнэбит көрөн, болгуоттан күнү таптайар түгэни үллэстэн дуоһуйдулар. Үчүгэй эбит ыйаһаннаах хаҕыс эбит кувалда. Хайар эмиэ үчүгэй баайа эбит вообще. Салайдын да? Аха, ылай кыратык баар аха. Тимири ыллатар бастыҥ уустарбыт сах уотун сахтылар, күөт уотун күүдүттүлэр, биир бууттан ордук болгуону таһаардылар. Айаал Молокотин Петр Аргунов, Уус Алдан. Амма Арассыыйа иилэрэ уопсастыбаннай түмсүү Амматааҕы салаата уон сыллааҕы үлэтин бэлиэтээтэ. Тэрээһин иитинэн бу сыллар устата ыытыллыбыт үлэни-хамнаһы ырытар төгүрүк остуол санаа атастаһыыта буолла. Итиэннэ Амматааҕы киин балыыһа төрүүр дьиэтигэр ийэ үүтүн тоҥорон бэлэмниир бэһис баан үөрүүлээх быһыгар алына. Арассыыйа ийэлэрэ общественнай түмсүү Амматааҕы салаата уон сыл устата улуус ийэлэрин түмэн, сомоҕолоон, үгүс үлэни тэрийэн кэллэ. Ол курдук хамсааһын кыттыылаахтара Улуу Кыайыы 75 сылыгар Ийэ хорсун быһыыта диэн бырайыагар Аҕа дойдуну көмүскүүр уоттаах сэрии толоонугар уолаттарын атаарбыт ийэлэр сырдык ааттарын үйэтиппиттэрэ. Маны тэҥэ Үлэ аргыстаах эдэр саас диэн бырайыакка ааспыт үйэ үлэһит ыччаттарын сырдатан, эмиэ улахан биир үлэни ыыттылар. Сүрүннээн биһиэнэ бу дьиэ кэргэн туруктаах буолуута диэн. Ону бу проекттарбыт былаана син биир бу наследиены даҕаны бу үйэтитээһин буоллун да уопсайынан ити барыта бу кэлэр ыччаппытыгар хаалыахтаах. Нэһилиэктэргэ үлэ иһин биир барар. Нэһилиэктэргэ ийэлэр бу холобур биһи былааммытынан даҕаны таһынан кинилэр бэйэлэрэ эмиэ атын проекттарынан эмиэ үлэлииллэр. Ол иһин бу ийэ хамсааһына дьиэ кэргэн туруктаах буолуутугар диэн үлэ бара турар. Общественнай түмсүү дьиэ кэргэҥҥэ ийэлэр доруобуйаларыгар аналлаах тэрээһиннэри эмиэ ыытар. Ол чэрчитинэн Амматааҕы балыыһа төрүүр дьиэтэ 2017 сыллаахха бүтүн аан дойдутааҕы «Больница доброжелательная к ребенку» бырайыакка үлэлэрин көмүскээн, бу ааты ылары ситиспиттэрэ. Доруобай ийэ, доруобай оҕо диэн программа үлэлиир. Ол программа иһинэн элбэх туох туһалаах үлэлэр ыытыллаллар. Республика иһинэн уонна бу онно Амма улууһа биһиэхэ инники күргөҥө сылдьар диэн этиэхпин баҕарабын. Больница доброжелательный к ребенку олаата оҕоҕо үчүгэй сыһыаннаах балыыһа диэн ВОЗ программатынан программа иһинэн киирэр статус ылбыттара международное звание. Дьоро күн Амматааҕы киин балыыһа төрүүр дьиэтигэр республикаҕа бэһис ыаммыт ийэ үүтүн тоҥорон бэлэмниир баан үөрүүлээх быһыыга арылынна. Төрүүр дьиэ коллектива оҕону ийэ үүтүнэн аһатыы инники көлүөнэ доруобуйатын тирэҕэ диэн санаанан салайтаран, бу хайысхаҕа үгүс үлэни тэрийэр. Бу хайысха сыала-соруга диэн оҕону ийэтин үүтүнэн маннык ханнык да боруога эппэккэ өр аһатыы буолар. Саҥа оламмыт ийэ бастакы ыйдарыгар эмиийин үүтэ элбэх буолар. Онон ордук үүтүн бэйэтин оҕотугар ыанан холодильникка дуу, морозильникка дуу тоҥорор. Наада буоллаҕына тоҥмут үүтү ириэрэн оҕотун аһатар. Бу ньыма оҕо доруобуйатыгар олус диэн туһалаах. Субу курдук Амма улууһун ийэлэрэ былааннаах түмсүүлээх үлэни тэрийэн бары эйгэҕэ ситиһиилэрэ үгүс. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Сарсын коллекционер күнэ бэлиэтэнэр Үөһээ Бүлүүгэ Куорамыгы коллекционердара диэн түмсүү чилиэттэрэ бүгүн 12 буолан дьоҥҥо-сэргэҕэ өр сыллар устата бэйэлэрэ кичэйэн мунньубут эриэккэс малларын көрдөрүүгэ таһаардылар. Кулуһу бүтүннүүтүн толорор буоллаам дьыбыт да коллекциянан аҕалаҥмын маннык тутуунан турар буоллахпына. Сэдэх дьарыктаах дьон арааһы барытын мунньаллар, кыптыыйтан, уруучукаттан саҕалаан иһиккэ хомуоска, куукулаҕа тиийэ. Ыраах чугас дойдулартан хомуйан аҕалбыт улахан коллекцияларын кэлбит киһи бары сөҕө-махтайа көрдүлэр. Наталья Ионовна саамай улахан коллекцията 1600-тэн тахса тимэх буолар. Дьэрикээн көрүҥнээх тимэхтэрэ биирэ да хатыламмат. Ити тигиллэн тураллар. Аан маҥнай оттон били маамам иистэнэр буоламмын наһаа сөбүлээммин олох били мунньубут бэйэм ыал буолуохпуттан мунньубут туохтарбын тимэхтэрбин бэйэтэ маннык иһиккэ хартаҕына шоркайдалан адьанан хааларын иһин ити тимэхпин итинник тигэтэлээбитим. Сатин материал, майер материал, газовай платоктар 14 сыллааҕы Сорох дьон коллекцията биир тэҥ буолбакка былыргы бириэмэни кытта сибээстээх. Холобура, Фаина Евстафьевнаҕа чур донун сыллартан хаалбыт елка оонньуурдара бааллар. Бу эмиэ бүгүн хаамыы үөрүүлээх күнүм. Эмиэ биир билэр подругам чай бэлэхтээтэ 75 сыллааҕы плитка чай. Оччолорго брээмэ ынырыктык сыалай брээмэ стопканан атыылыыллар этэ. Маҕаһыыҥҥа нуорманан ылар этибит. Холобура мин кэргэмминээн буоллахпына икки сымыыты биэрээччилэр уонна түөрт игин штука плиточнай чай биэрээччилэр. Ону тэҥэ быыстапканы көрө кэлбит дьоҥҥо гипсэнэн оҥоһуктарга маастар-кылаастары тэрийэн ыыттылар. Хайталаан иин берсе. Оччону биле халгына хук булуа. Бу мастер-класска дьоннор туудай дьэ кэлбэттэр бээлэриттэн. Барта бэйэбиттэн гипсим, тухтарым, формаларым, араас өҥнөөх гыныахтарын сөп, блескалыахтарын да сөп, хайдах краскалыылларыгар эмиэ арааһынайдаан бэйэлэрин фантазияларынан булар буолаачы. Коллекционер бэйэтин эйгэтигэр олус дириҥ билиилээх буолар, мунньубут предметтэрин сиһилии үөрэтэр, ол билиитин көрөөччүлэрин кытта үллэстэр. Кэрэни уонна сидэҕи хомуйааччы дьон муспут коллекцияларын киэҥ тутта кэпсээтилэр. Валерия Золотарева, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Биллиилээх косплеер Айаал Федоров быыстапката Бүлүү куорат олохтоохторугар турда. Ол курдук манна барыта сүүстэн тахса киинэ, ойулук персонажтара бааллар. Быыстапка кэмигэр оҕолорго араас аралдьытар оонньуулар, мастер-класс баар буолуоҕа. Онтон айар талааннаах ыччат аан бастаан «Звездные войны» сериалга баар «Мандалорец» хараабыл копиятын оҥорон дьон-сэргэ улахан биһирэбили ылбыта. Онтон ыла скульптор айар бөлөҕүн кытары элбэх арт-эбийиэги оҥорон, айан-тутан таһаарда. Күнү түмүктүүр сонуммут итинник аныгысы эфиргэ көрсүөххэ диэри.